أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ونفعنا بعلومه وبركاته. والظلم على مولانا جل وعز مستحيل. Bermula zalim ateueh Maulana Jalla wa Azza itu mustahil. كيفما فعل أو حكم. Bermula zalim ateueh Maulana Jalla wa Azza itu mustahil, bagaimanapun berbuat ianya Maulana atau menghukum ianya Maulana. Az-zulmu, karena bermula zalim, huwa, bermula dianya zalim. Tasarrufu, menggunakan, ala khilafil amri, ateueh keubalikan peurintah. Dan bermula Maulana Jalla wa Azza huwal amiru. Dianya itu yang memerintah, nahi yang melarang. Pulang. Mubih. Mubihu yang membolehkan. Fala amra, maka tidak ada perintah. Wala nahya, dan tidak ada larangan. Yutawajjahu, yang dihadapkan akan dianya perintah dan larangan, ilaihi, kepadanya Maulana, daripada siman-siman selainnya Maulana. Kullu ma siwahu, karena bermula tiep-tiep barang selainnya Maulana, milkun lahu, itu milik baginya Jalla wa Ala. Nyan pulo. La yaqtadi. La yabtadi'u syai'an. Nya. Nya. La. La yabtadi. Ha, la yubdi'u syai'an. Nata kamu. Nah. Nah. Dalam mana? Dalam mana? Oh. La yubdi'u syai'an wa la yu'iduhu. Zulmu, kezaliman. jiduek keuzaliman bak Allahu Taala, tapeusifeuet zalim bak Allah mustahil. Kaifama fa'ala au hakama. Beurangkapeue mantong buet, beurangkapeue mantong huköm nyang jilakukan oleh Allah, tapeusifeuet mustahil bak Allah, tapeusifeuet zalim bak Allah mustahil. Hanjeuet kheun Allahu Taala zalim. Hanjeuet tapeusifeuet Allahu Taala ngon sifeuet zalim. Pakon hanjeuet? Peue hareuem seucara syariat? Kon. Watée geukheun deungon mustahil, kon hareuem seucara syariat nyang peureulée peugah inoe. Watée geukheun Allah zalim, mustahil keujadian zalim bak Allahu Taala, apapun buet geuh, apapun huköm geuh, hana nyang zalim ateueh Allah. Geupeubuet nyoe, geupeubuet jéh, geuhuköm nyoe, geuhuköm jéh, hana nyang zalim bak Allah. Pakon? Mustahil. Peue makna mustahil? Han wujud seucara akal. Taneuk peuduek-peuduek zalim keupada Allah han wujud seucara akal, hana jalan seucara akal. Nyang geukheun mustahil keunyoe ma la yatasawwaru fil aqli wujuduh. Ya. Jadi, watée takheun Allah zalim, mustahil kareuna hana jalan tareumpok zalim bak Allah. Horot jalan Allah beuzalim, horot jalan. Hana jalan. Meunyoe tanyoe jipeusifeuet deungon zalim, hana jalan. Seuhingga han mustahil jeuet na wujud zalim bak geutanyoe, na jalan. Meunyoe bak Allahu Taala, geuthab zalim Allah, hana jalan. Makanya secara hisi pih jeuet, nyata tu. Jeuet memang na. Pakai leubeh dah. Memang na. Meunyoe bak Allahu Taala, hana pat tapeuduek sifeuet nyan, watée geukheun mustahilun, hana pat iduek. Artinya, hana jalan bak Allahu Taala, nyoe kiban cara na ceulah bak Allahu Taala beuzalim. Ya, meunyoe bak geutanyoe sekalipun hana zalim, na cara untuk jeuet tapeuzalim. Sekalipun droe tanyoe hana zalim, jinoe. Ha, tapi na potensi bak tanyoe untuk zalim. Na cara. Bak Allah Taala hana cara. Ya, maka ka, watée takheun Allah zalim, muwak-wak lam ulée, kiban cara. Ya, kiban cara ék zalim keudeh hari. Atau bahasa laén, Allah Taala hana adé. Kan meunyoe hana adé? Zalim. Zalim. Kiban jalan Allah Taala hana adé. Ya. Pakon hana jalan? Karena zalim, nyang geukheun zalim, tagunakan sesuatu, ka tagunakan sesuatu menyalahi ngon peurintah. Nyang geukheun zalim, tagunakan sesuatu, tajalankan sesuatu menyalahi peurintah. Ikirém péng di pusat, iyue jok keu fakir miskin. Ijok keu bupati. Nyan zalim. Pakon? Menyalahi peurintah. Ya. Geuyue seumayang lé Allah bak tanyoe, hana taseumayang. Zalim. Geuyue puasa, hana tapuasa. Zalim. Zalim, nyang geukheun zalim, pakai sesuatu, peubuet sesuatu, jalankan sesuatu, kebalikan perintah. Nyoe gohlom trok bak tujuan, baru geumulai mukadimah. Hampir sama dengan fasik dia. Nah, khuruj anit ta'ah itu. Fasik. Tinjauan, ha? Tinjauan beda. Hampir sama. Hampir sama. Wa Maulana Jalla wa Azza, sedangkan Allah, Gobnyan ureuëng nyang peurintah gob, ureuëng nyang larang gob, dan ureuëng nyang membolehkan gob. Hana peurintah di ateueh Allah. Fala amra wala nahya. Hana saboh peurintah, hana saboh larangan, yutawajjahu ilaihi, yang dapat dihadapkan kepada-Nya dari ureuëng-ureuëng seulaén Gobnyan. Hana peurintah nyang mampu jilakukan lé seulaén Allah untuk jipeurintahkan Allah. Na tasawur keu zalém hana peuduek. Kiban tapeuduek zalém bak Allah Taala nyang geukheun zalém lakukan sesuatu menyalahi peurintah. Sedangkan Gobnyan ureuëng nyang peurintah gob, sedangkan Gobnyan ureuëng nyang larang gob dan nyang membolehkan. Nyang geupeurintah lé Gobnyan, gob, keudroe geuh hana. Nyang geularang lé Gobnyan, gob, droe geuh hana. Nyang membolehkan keu gob, Gobnyan. Ya. Kan meunan Allah Taala? Ya. Meuseu tanyoe tapeurintah gob, hana tapeubuet keudroe teuh. Na hi Allah? Hana peurintah gob lom. Kon, peurintah nyang tapeurintah tanyoe keu gob, keudroe hana tapeubuet. Ha, kiban, kiban. Kiban Teungku Sofian? Ibot ku ya. Hai tapeurintah aneuk miet mapai droe tahana meuseu. Kiban. Peurintah gob jameun, lahi. Ya. Hai tapeurintah gob jamaah, tanyoe hana. Kiban meunurot Teungku Bayu? Kan kureueng gét na zalém maksud jih. Nyan buka, beutinggai nyan ilée. Tinggai nyan ilée. Pakon hana jalan zalém untuk tatipék bak Allah, nyan tapeusifeuet bak Allah. Karena nyang geukheun zalém pakai laksanakan sesuatu menyalahi peurintah. Sedangkan Allah Taala, Gobnyan nyang peurintah, Gobnyan nyang larang, Gobnyan nyang membolehkan. Meunyoe meunan, fala, hana saboh peurintah, hana saboh larangan nyang dapat dihadapkan ateueh Allah dari ureuëng-ureuëng seulaén Allah. Pakon hana nyang dapat menghadapkan peurintah ateueh Allah dari seulaén Allah? Karena bermula tieb-tieb barang selainnya Allah milkun lahu. Itu milik baginya Allah Azza wa Ala. Milik baginya Allah Azza Jalla wa Ala. La yubdi'u syai'an wa la yu'iduhu. Yang tidak memulai ianya selain Allah akan sesuatu, dan tidak mengulangi ianya selain Allah akannya sesuatu. Ya. Putra geuneuk peugah. Geuneuk peugah, Allah Taala han mungken jipeurintah lé gob seulaén droe geuh, karena mandum-mandum seulaén droe Allah adalah milék Allah. Selain daripada Allah, milik Allah. La yubdi'u syai'an. Yang selain daripada Allah, hana yang mampu, hana yang mampu memulai sesuatu perkara dan hana yang mampu mengulangi suatu perkara. Maka mandum-mandum milik Allah. Pakon hana yang sanggup memerintah Allah Taala? Jangankan sanggup jiperintah, la yubdi'u syai'an. Ineuk ciptakan sesuatu dari phon kon, hai. Ineuk ulang atra nyang kana, hai. Nyan. Meunyoe meunan hana jalan bagi selain Allah untuk peurintah Allah. Hana ruweueng. Karena hana jalan, trok bak keusimpulan, ya, peue teuma trok bak keusimpulan jih, hana istilah, hana sifeuet bak Allah nyang jeuet takheun dalé. Hana cara. Geupeuwajéb lé Allahu Taala lam siuroe simalam 100 rakaat, 100 boh seumayang. Kiban? Ya, salah. Nyan, geupeugöt lé Allahu Taala geumpa. Peugöt lé Allah. Geupeugöt tsunami. Ka keuh geupeugöt. Ya. Jadi, nyang zalim pat teuk, hana paidu, hana tasawur. Hana tasawur. Hana meurumpok. Ureueng nyang peugah zalim Allah kafé. Geupeugah Allah zalim. Han otomatis kafé. Ha, han otomatis kafé. Sebab lagèe peugah Allah syirik, dan bandua boh peukara mustahil bak Allah. Allah syirik. Ya. Ya. Tergantung ilèe peue atra nyang jimaksud lé jih watèe jikheun zalim. Ya. Ha, nyang keuh, apa rukun? Iji gazi nyang igob kaya keumeunang. Biasa watèe keunoe geutanyoe beureukeun zalim gob. Ha, nyang keuh, nyang keuh. Geutanyoe gazi. Ha, geutanyoe gazi nyang igob kaya. Hék tamita-mita kaya, hai tép. Ya. No. Kafé ureueng nyan. Nyan. Meunyoe jiniet, nyan, nyang jeulaih desya rayeuk ka. Nyang jeulaih desya rayeuk. Nyan, meunyoe jikheun Allah hana adi nyang tujuan jih, nyan, nyang tujuan jih beusaban ngon gob, atra nyang geubi keu gob beugeubi keu jih, teunyata hana geubi. Nyan, teunyata hana geubi lé Allah Taala. Nyan jitamong dalam peue takheun, ka hék jiuseuha hana meurumpok keu jih. Nyan jitamong dalam putôh asa, desya rayeuk. Nyan, jiba aneuk jih rata sagoe jak peuubat, maté jih. Ikheun teuk hék teubat taseumayang, hana aneuk teumaté. Di sijih mi seumayang tahan maté aneuk. Nyan hana adi. Ha, jadi bahasa. Jadi bahasa hana adi. Ha. Tina nyang mustahil tapeugah syirik, syirik kafé dah ni. Oke. Na, na, na. Talawan wahdaniyah. Takheun Allah, takheun Allah Taala dua. Dua ka mustahil. Ya. Meunyoe seucara haba, meunyoe jeuet tapeutanggong, han otomatis kafé. Seucara haba. Meunyoe seucara iktikeuet, uroe nyan ka kafé, nyan hana payah tanggong. Nyan. Tapeukafé gob, kafé droe. Meunyoe hana iniet, ho rot, ho rot ipeukafé. Nyoe dua, cara peutanggong dua. Meunyoe taneuk kheun Allah Taala dua. Ya, dua peue maksud tanyoe? Ya, taneuk peutanggong. Ya, taneuk peutanggong Allah dua. Meunyoe taniet, nyan dua nyang maksud jih, nyan, dua peue dah? Dua. Tiada dua kadang, tiada dua. Kon, dua udép maté. Dua udép maté. Nya. Gobnyan sidroe nyang maksud dua, dua di sinan, watèe taudép ngon gobnyan, watèe tamaté ngon gobnyan. Oh. Bersamamu ke mana-mana. Ha. Lagèe geupeutanggong teukeudi mudhaf lé ulama. Nyan, rot bahasa kafé, rot bahasa kafé. Di dalam jubahku ada Allah. Nyan rot bahasa kafé. Tapi ureueng kheun nyan gohlom teuntèe kafé. Sidroe qadhi meunyoe geudeungoe nyan bak babah ureueng, wajéb peuruku. Nyoe han tem meuucap. Tapi droe gobnyan gohlom teuntèe kafé. Droe gobnyan. Sabab jeuet tapeutanggong, "Dalam jubahku ada Allah." Nyan tapeutanggong pih bak ureueng-ureueng nyang jeuet tapeutanggong, bèk bak parablu. Bèk diminjong. Undur lima qala je. Wala athara lahu fi syai'in. Ulang. Al-battah. Apa tu? Dan tidak ada bekasan baginya selain Allah pada sesuatu albattatan. Ulôn pasti akan sebagai pasti. Dan hana bekasan baginya selain Allah pada sesuatu albattatan. Ulôn pastikan akan sebagai pasti. Nyoe tambahan, meunoe. Nyang seulaén Allahu Ta'ala hana mungken jipeurintah Allah, kareuna bak seulaén Allah la yubdi'u syai'an, hana keumampuan peugét phon kon, wala yu'iduhu, dan hana keumampuan ulang atra nyang kana. Dan wala athara, dan hana saboh beukasan bagi seulaén Allah bak sesuatu pun. Peue atra nyang ka ipeulaku lé seulaén Allah, nyang memberi efek daripada wujud, daripada adam kepada wujud, daripada wujud kepada adam, peue atra? Hana. Jadi, meunyoe meunan, hana jalan untuk tayue Allah. Ya. Tamah lom, wala syarika lahu ta'ala fi mulkihi. Dan tidak berkongsi baginya Allah Ta'ala dalam miliknya Allah. Qauluhu mulku. Qauluhu mulkihi, qauluhu mulkihi lahu. Dengan dhammah mim. Ya. Ha, dengan dhammah mim, mul. Yutlaqu, dipakaikan kalimat nyan ateueh makhluk. Wa yutlaqu, dan dipakaikan lom ateueh tasarruf padanya makhluk. Wa kullun minhuma yasihhu iradatuhu huna. Nyang keu nyan makna mulku. Di watèe bunoe milki. Pat bunoe watèe? Watèe. Milkun lahu jalla wa ala. Ya, ya, ya. Milkun lahu jalla wa ala. Ya. Nyoe pat mulku. Mulku dua boh makna. Ban dua-dua hinoe jeuet, hana masalah. Titik. Makna nyang pertama, makna mulku makhluk. Makna nyang kedua, tasarruf ateueh makhluk. Mulku. Taboh makna makhluk jeuet. Taboh makna tasarruf pada makhluk jeuet. Kiban tasarruf? Teumpat keureuja mantong. Ha. Ya, geupeubuet dumpeue di ateueh jih. Hana konti bak Allah bak makhluk. Adak meunan konti enteuk jeuet jigugat lé konsi lé syarik. Nyoe hana konsi. Wala yus'alu amma yaf'alu, dan tidak disoalkan daripada barang yang berbuat ia Allah. Dan tidak disoalkan daripada barang yang, yus'alu pih jeuet, daripada barang yang dikerjakan akan dia barang. Hana soe tanyong. Makna tanyong, tanggong jaweueb. Na soe lakée tanggong jaweueb bak Allah Taala? Hana. Putra nyang peubuet, peubuet keudeh. Nyan ban alasan nyang ka geukeumukakan lé Teungku Meusanéh untuk membuktikan jalan zalim bak Allah Taala mustahil. Ho rot jalan tatamong jeuet takheun mustahil, jeuet takheun zalim bak Allah. Hana jalan. Ya. Nyoe seutingkat Allahu Taala nyang milék-milék hakikat. Seutingkat tanyoe mantong teuhadab milék teuh nyang kon milék hakikat dipeurmilék oleh Allah, nyan hana cit zalim. Dalam batas-batas teuteuntu hana cit tanyoe zalim. Nyoe bék tuwoe teuh, ilikot. Nyoe teungoh tabicarakan nyoe meunurot akal. Kon meunurot syarak. Nyoe teungoh tabicarakan nyoe meunurot akal. Huköm akal. Nya. Ata jih teuk meunurot-meunurot. Nya, ka. Fasahha idzan. Nyoe kan? Nyoe idzan. Nyoe. Nyoe. Oh, hi, sang nyoe. Takheun ju keudeh nyoe kan tamrin tu. Fasahha idzan ayyudrikal aqlu likullin minal mu'min wal kafi wal muti'i wal 'asi sihhata wujudits tsawabi wal iqabi au adamihima. Maka sah ketika itu oleh bahwa mendapat oleh akal bagi tiep-tiep daripada mukmin dan kafir dan orang taat dan orang maksiat, akan peue jidapat, akan sah wujud pahala dan sah wujud seksa, atau tidak keduanya wujud, atau tidak keduanya pahala dan seksa. Nyan. Nah. Putra nyang peureulée buktikan di likot. Bék tuwoe judul. Allah hana zalim. Geusiksa ureuëng nyang taat. Judul jih di likot. Judul jih peue? Bak Allahu Taala sama iman dan kafé, sama taat dan maksiat. Aklan, nyan beutôi. Ya. Ya. Taat maksiet sama bak Allah. Iman kafé sama bak Allah. Ya. Pakon sama? Karena nyan tanda. Geutanda sidroe ureuëng lé Allah Taala ngon iman. Geutanda sidroe ureuëng Allah Taala ngon kafé. Nyan geutanda. Andainya geubalek tanda nyan ék jeuet? Andainya geubalek ék jeuet? Jeuet. Han dalém, ka lheueh geujaweueb bunoe. Han dalém. Ureuëng nyang maksiet nuraka, ureuëng nyang maksiet antara tamong nuraka deungon tamong syeuruga sama bak Allah seucara akal. Tamong nuraka ngon tamong syeuruga saban. Ureuëng kafé ngon ureuëng meuiman tamong syeuruga ngon tamong nuraka saban. Maka geukheun teuk sah keutika itu oleh akal tanyoe jirumpok, tieb-tieb dari mukmin dan kafé, tieb-tieb daripada ureuëng taat dan ureuëng maksiet, sah wujud pahala, sah wujud seksa, sah hana wujud pahala, sah hana wujud seksa. Ya. Pakon sah? Nyan. Kan paleng-paleng jawaban jih. Nya, paleng-paleng jawaban jih. Pane jeuet teuma ureuëng maksiet geupeutamong syeuruga, bak soe han jeuet? Bak tanyoe. Kok bisa, ya? Pakon jeuet ureuëng kafé tamong nuraka, tamong syeuruga? Pakon? Ureuëng kafé atra Allah. Ureuëng mukmin atra Allah. Syeuruga nuraka atra Allah. Hai ngon geuba ai. Ada yang orang tamong syeuruga beungèh. Kon dari sudut pandang tanyoe, dari sudut pandang Allah keu tanyoe. Nyan, watée geukalon lé Allah keu geutanyoe, nya, terlepas daripada syarak, terlepas daripada syarak, nya, geukalon, takalon rot sudut pandang akal. Bina hinoe atra geumandum. Nya. Dak bila pun geupeubuet, wala yus'alu dia dari. Nyan keuh nyan. Ya. Mana tiba? Kena peusinkron syarak ngon akal kiban. Karena Allah peugah ureuëng nyang takwa geutamong lam syeuruga. Dan Allah tidak mengingkari janji. Ya, secara akal jeuet tamong, jeuet han, jeuet ingkar, jeuet hana. Sinkron dua itu akal ngon syarak. Di antara dua boh huköm nyan, huköm akai deungon huköm syarak, teuh huköm teutinggi. Huköm akai meunoe, huköm syarak meudéh. Nyan, huköm teuh nyang tundok keu teuh. Teuh huköm teutinggi, maka tundok. Syar'i tundok. Huköm akai jimeu'en laju bebas segala macam. Tapi akhirnya tundok kepada syar'i. Nyan, secara huköm akai, jeuet na nabi jinoe? Jeuet. Dan ka peureulée takalon suasana jinoe hana soe ék ubah keucuali nabi. Nyoe secara huköm akai. Secara huköm akai. Nyan ulama sang-sang han ék lé geuubah keuadaan. Nyan peumimpin seumaken zalim, Islam teuinanya beurangkapat. Kon meunan kah? Nyang ék ubah jinoe cit nabi. Nyan, bak akal jeuet na nabi jinoe? Jeuet. Oke, beuna. Ha. Man bèk tameudoa mantong. Bèk tameudoa. Nyan. Tapi syarak ka lheueh geukheun paleng. Nabi, nabi apa dah? Khataman nabiyyi. Muhammad itu penutup nabi. Syarak ka geukok paléh. Nyan. Bacut ni, bak geupiléh mukmin ngon kafé lé Allah Taala. Piléh buah. Tanyoe tu mukmin. Ya. Jawab je kafé. Ya. Ha. Nyan, meunyoe ditanyong lé ureueng, kiban jaweueb Abi? Keuadilan Allah teuntang nyan. Ngalong. Meudeh awak jih bèk piléh kafé ni, sayang. Hai meunoe Teungku Taufik, hai tanyoe jeuet tasayang, teuma Allah buet droe laju. Hai ka meunan, tanyoe kan sayang teuh ka. Miseu lagèe tanyoe meninggai ureueng chik teuh kan sayang di tanyoe, dan deh. Bèk. Bèk. Tanyoe bèk. Di Allah buet droe keuh. Karena han meutheun dengan keberatan tanyoe han meutheun buet Allah. Dan hana soe theun. Nyang beudeh sayang dan Nabi gapa ke? Nah. Kalau untuk tatulak nyan aja. Tatulak buah. Tatulak buah. Bersalah lagi. Allah adé bahwa Allah, kiban Allah adé walaupun awak nyang teutap kafé, Allah teutap adé. Ya. Ladôm manusia geupiléh jeuet keu kafé lé Allah. Ladôm manusia geupiléh jeuet keu mukmin lé Allah. Ya. Man, pakon teuma? Kon seucara huköm akai lagèe untuk tatulak nyan bèk ipeugah Allah na adé. Nyang payah tanyong ilèe bak awaknyan ka kakheun hana adé, kiban adé. Kiban adé siat. Ah, baru kamoe kakheun laju hana adé. Karena dipahami makna adé, ya, tahu syakhsun haqqah, gitu. Berikan seorang akan haknya. Ya. Hai jak, hai jak beunong. Jih adé, adé bak keuchik. Adé bak keuchik. Nyang geukheun adé pat di ateueh Teungku Taufik, nyan ureueng peubuet sesuatu menyalahi peurintah. Nyan geukheun hana adé atawa zalim. Peubuet sesuatu menyalahi peurintah. Teuma di Allah Taala keupeue peurintah geusalahi awaknyan? Teurimong peurintah nyan. Ya. Watèe geupeubuet sesuatu lé Allah, watèe geupeugah huköm sesuatu lé Allah, hana nyang geuingkar lé Allah. Huköm droe geupeugah, huköm droe geupinah. Nya, tanyoe gobnyan peugah, dumpeue gobnyan peugah. Jadi, peue atra nyang ka menyalahi peurintah soe nyang ka geusalahi lé Allah. Nya. Ya, rot nan Teungku Taufik untuk tatulak. Nya, peugah definisi adé lé. Man hana jalan. Bèk teuingat teuma takheun adé tanyoe bak Allah Taala, saban lagèe adé bak keuchik. Asai ka hana meurumpok BLT tanyoe, ka hana adé keuchik. Ya, ka meunan lé. Ya, bubèk meunan. Bubèk meunan. Dua kalimat yang sama, tapi beda makna. Iduek adé bak peumimpin deungon iduek adé bak Allah. Dan istilah adé ngon zalim sebenarnya hana pat iduek. Ya, sekalipun Allah Taala na geupeugah keudroe geuh, "Lôn peutamong ureueng taat dalam syeuruga karunia." Ka meunan keuh? Ya. "Lôn seksa ureueng maksiet karena keadilan." Ya, karena keadilan lôn, maka lôn sak ureueng-ureueng maksiet lam nuraka. Ya, pakon? Karena memang berhak iteurimong nuraka. Ureueng taat na berhak geupeutamong dalam syeuruga? Hana, cuman nyan karunia Allah. Artinya, han sép ngon taat jih tamong syeuruga. Meunyoe ureueng maksiet, That ngon maksiet untuk tamong. Ha, maka geukheun teuk keuadilan. Ya. Ngon bayeue atra nyang ka tapakèk Allah bri mantong han sép taát tanyoe, kiban taneuk tamong syeuruga. Atra nyang ka tapakèk jinoe nyoe han sép untuk tabandeng ngon taát. Syukur tanyoe. Ha, han sép. Nafah, peulantak, ie, éh, ya, sehat, peurumoh, aneuk, nyan kan sép. Nyang cit taát tanyoe padum na, padum minét na? Na, beuwajéb lah. Ha, na, wak, wak. Kan teungeut nyan pih nikmat. Teungeut nyan pih nikmat. Nyan. Nyang taneuk peugah keu syukur nyang teuh, ka hana? Nah, jadi yujazi ala yasir ta'at katsirat darajat. Ya. Berat puasa. Jadi na perintah Allah nyang ka lheueh geupeubuet keudroe, geupeurintah gob peubuet keudroe. Geuyue gob dan peubuet keudroe. Ya. Bak nyoe, innallaha wa malaikatahu nyan. Allah Maha Adil, maka adillah kamu. Allah Maha Kasih Sayang, maka kasih sayanglah kamu. Artinya, atra nyang ka geuyue keu geutanyoe, kon seukeudar geuyue, droe geuleubeh. Ya, droe geuleubeh. Watée geuyue geutanyoe meumaafkan keusalahan ureuëng laén, droe geuh Maha Peumaaf. Ya. Kon wajéb, kon nyoe secara akal lom. Kon wajéb Allah geupeumaaf hamba. Hana wajéb. Lanjut ke masalah berdoa. Ma sesuatu nyang ka geupeugah keudroe lé Allah, han geubi. Lagée ampunan keu kafé. Nyo. Ha, bila tameudoa, hareuem. Dosa raya. Tameudoa sesuatu nyang ka geupeugah lé Allah hana, dan secara akal pih mustahil lagée na Nabi bak jinoe tu. Ya. Nyan peue ék jeuet kafé ataupun ék hareuem lagak. Sebab secara akal pih, secara akal jeuet lah. Jeuet, secara akal jeuet. Secara syar'i nyang geupeugah kan jeuet. Han jeuet. Tamat meunyoe mengingkari Quran, kafé karena ingkar Quran. Ka lheueh geupeugah lam Quran, han jeuet, hana. Ka kon han jeuet, hana tanya. Tameudoa cit, "Ya Allah, neubi lôn Nabi keudroe teuk." Nyan sama dengan itamong dalam iktikeuet bahwa, ya, itamong dalam iktikeuet dan iktikeuet nyan beutôi na Nabi lom. Nyan kan ka syirik. Padahai wajéb taiktikeuet berdasarkan Quran, kon berdasarkan akal. Wajéb taiktikeuet berdasarkan Quran, hana Nabi. Peue teuma geuboh nan iktikeuet nyan, iktikeuet sam'iyah geukheun. Iktikeuet dua macam. Iktikeuet akliyah dan iktikeuet sam'iyah. Na iktikeuet akliyah, nyan ijih seujalan deungon Quran. Na iktikeuet sam'iyah, akal tidak terjangkau. Tapi wajéb taiktikeuet. Lagée iktikeuet syeuruga, lagée iktikeuet nuraka. Seucara akal? Ha, seucara akal meunoe, syeuruga nyan jeuet na jeuet hana, makhluk. Tapi seucara sam'iyah, wajéb iktikeuet na. Meunyoe bak akal, han trok. Han trok keu na, keu wajéb na syeuruga, han trok. Nyan ban. Nyan kan doa jaweueb Teungku Taufik, ureuëng tanya? Insya Allah. Ha. Na payah geuladi hana? Ha. Wa ikhtisasu kulli wahidin mimma ikhtassa bihi min dzalika innama huwa bimahdhi ikhtiyari Maulana Jalla wa Azza la bisababi aqliyin iqtada dzalika. Dan bermula mengkhususkan tiep-tiep yang satu dengan barang ukhtussa yang telah dikhususkan akan dianya tiep-tiep yang satu dengannya barang, daripada demikian maksiat, taat, pahala, siksa, itu hanya saja dianya kekhususan itu sabit dengan semata-mata pilihan Maulana Jalla wa Azza, kon deungon seubab akal. Nyang dikeuheundaki ianya akal akan demikian khusus. Bék keuheundaki tabeumakna. Peue cit? Tuntut. Iqtada keu nyoe tuntut makna jih. Enteuk hana beda ngon iradah. Iradah pih keuheundaki. Nya, atau meunyoe lagée ureuëng awai boh mana keuheundaki. Ya, na geuteusidik bak keuh na. Putra lom. Mukmin syurga, kafé nuraka. Ureuëng taat syurga, ureuëng maksiat nuraka. Nyan geupeukhusus atra nyan. Nyan geupeukhusus mukmin deungon syurga, geupeukhusus ureuëng maksiat deungon nuraka. Nyan adalah semata-mata keinginan Allah Taala, ikhtiar, keinginan, pilihan Allah Taala. Ya. Teuma meunyoe geupiléh teubaliknya, kan jeuet cit. Sabab hana wajéb. Ya. Jadi, kiban geupeukhusus, meunoe geupeukhusus. Nyang taat tamong syurga. Nyan kan geupeukhusus nyan? Ya. Soe nyang taat syurga. Nyan buet tho, buet droe. Ha, soe nyang maksiat nuraka. Soe peukhusus lagée nyan, lagée nyan. Atoran nyan, buet droe. Ka, karena ikhtiar Maulana, andainya geubalek, hana masalah. Kan hana masalah bak droe, kon bak geutanyoe. Kon bak geutanyoe nyoe. Bak geutanyoe masalah that nyan. Lepas hana tu dia. Oh. Jadi meunyoe hana manfaat keu geutanyoe, kan masalah jih. Takot kok ada, Pak. Beungèh jih. Ha. Nyoe dalam sudut pandang Allah Taala. Soe nyang taat, lôn peutamong syurga. Soe nyang maksiat, nuraka. Geubalek teuk, soe nyang maksiat, syurga. Kan jih geuh. Peue salah nyatanya? Cuman nyoe nyang ka geupiléh, geupiléh keudroe, hana musyawarah ngon tanyoe. Kiban weh? Ha. Dah na payah musyawarah. Sebab meunoe soe tanyoe. Peue nyang musyawarah ngon tanyoe teumari? La bisababi aqliyin, kon deungon sabab akal. Nyan peunentuan maksiat nuraka, taat syurga. Nyan kon akal tukang tentukan, nyang dituntut lé akal beumeunan kon, nyan hana tanyoe. Seucara akal hana. Karena bak akal, rumpu jeuet jih. Karena Allah berkuasa mutlak. Ya, meunyoe bahasa kuliah, peue weh? Kan di kamoe nggak muphom. Kena tegur gara-gara bahasa nyan. Ya. Allah berkuasa absolut, mutlak. Jadi, peue treuk nyang ingin diatô, atô aju. Hanya hana soe protes. Ya, beurangkapeue jih. Ya. Seucara akal, karena tanyoe, lam akal tanyoe, Allah nyan Tuhan. Yang namanya Tuhan, bebas, hana meutheun. Hana meutheun ngon si nyoe, hana meutheun ngon si jih. Oh, meunyoe meutheun, kon Tuhan. Nyoe hana meu'oh sagai. Nyan ingat imbal tanyoe hana meu'oh karena kon Tuhan. PLT. Ha, ka meuteun ni tanyoe. Ya. Bacut bak Maulana Jalla wa Ala. Mandum Jalla wa Ala, tapi watèe meunoe deh na Jalla wa Ala. Nah. Na beda, na faedah. Ya. Ya, rayeuk that faedah jih. Faedah jih tafannon. Bèk tafsir, kaum muslimin, kaum muslimin. Ini jiran. Ha. Jadi kan balek ibarat bahasa untuk bèk keukai lagèe-lagèe that, kan nyoe faedah tafannon nyang paleng rayeuk. Geutuka lé bahasa, faedah jih tafannon. Karena nyoe mandua-dua nyoe sifeut, mandum-mandum sifeut Allah. Azza sifeut Allah, Jalla sifeut Allah, Ala sifeut Allah. Bak bosan. Ah, tafannon. Tafannon istilah ileumèe peue nyan? Badi. Woi? Badi. Badi. Ha. Nyang geutanyoe golom badi that. Ya. Kan bak Jauhar di bak ujong that, biar meurumpok geutanyoe. Ka tameukawen hari, golom dah beuet. Nyan cara jih meunyoe taneuk seumeubeuet kitab Jauhar, nyan keroyok lhèe. Sidroe kheun ma'ani, sidroe kheun bayan, sidroe kheun badi. Lhèe teuh teukeroyok. Nyan. Enteuk rokot. Nyan, thon ukeue tuka teuma. Meuhan han meurumpok-meurumpok ileumèe badi. Bak ujong that. Nyan ban. Ko Muhajir ngon Ko Jah ka lheueh ileumèe badi jameun. Gohlom na dayah bagi. Nah, ka lheueh keunong ileumèe badi. Nah, kitab Jawahir Balaghah kamoe beuet jameun. Beuet boh nyan. Ha. Balaghah bani, oh, Kalau beuet utang tu. Utang. Nah, oh ya. Ha? Nah, macam itu tu tadi kau deh. Gohlom na dayah. Mantong Abu'l-Yatama ngon Darul Ulum. Nah, lam puasa baru peureulèe badi. Lakin idrakul aqli li jawazi hadzal ma'na mauqufun ala tahqiqin nadhiril ladzi qaddamnahu. Fabana laka bihadza annal jaiza yanqasimu aidan ila daruriyyin wa nadhariyyin kama inqasamal qismanil ladzani qablahu. Tetapi bermula mendapatkan akal bagi harus ini makna. Ini makna ta, ureueng kafé tamong syeuruga, ureueng mukmin tamong nuraka. Itu mauqufun, tergantung ateueh tahqiq nazar, tahqiq pemikiran yang telah geutanyoe dahulukan akannya tahqiq pemikiran. Fabana laka, maka nyata bagi engkau dengan ini tahqiq pemikiran oleh bahwa jaiz itu terbagi pula. Terbagi ianya jaiz pula kepada daruri dan nadhari, Sebagaimana barang yang telah terbagilah dua pembahagian yang sebelumnya jaiz. Tetapi bermula mendapatkan akal bagi ini makna, ya, jeuet ureuëng taat masôk nuraka, jeuet kafé masôk syurga. Itu mauqufun, tergantung, terhenti ateueh tahqiq nazar, tahqiq pemikiran yang telah terdahulu, yang telah kamoe dahulukan akannya tahqiq nazar. Maka nyata bagi engkau dengan ini, ini tahqiq nazar nyang ka na likot. Oleh peue nyata, oleh bahwa harus itu terbagi ia pula kepada daruri dan nazari, sebagaimana barang yang telah terbagi dua pembahagian yang sebelumnya harus. Nyan ban meunoe. Uraian di likot panjang lebar nyang ka na, nyan adalah contoh harus nazari. Keu nyan judul phon? Judul phon. Toh contoh harus nazari. Dipeugah judul di likot, harus tamong nuraka ureuëng iman dan taat, harus tamong syurga ureuëng kafé dan ureuëng maksiat. Keu nyan judul jih. Nyan geuurai teuk. Sép panyang geuurai. Jinoe trok teuk bak keusimpulan, teutapi untuk membuktikan harus nyoe, nyoe harus nazari. Teutapi jirumpok lé akal jeuet atra nyang ka na likot, jirumpok lé akal jeuet atra nyang ka na likot. Toh atra nyang ka na likot, jeuet na geubi pahala, jeuet geubi seksa, atawa hana keu ureuëng taat. Nyan kan nyan peukara harus. Ya. Ya. Jeuet geuduka-duka keudroe. Nyan meurumpok atra nyan lé akal tanyoe mauqufun, sangat bergantung kepada tahqiq pikiran nyang ka na likot. Nyang ka lheueh tadahulukan di likot. Peue atra lé tahqiq pikiran? Peue atra lé tahqiq, peue atra lé? Tahqiq gob, tahqiq tadi. Peue atra Teungku Sofian tahqiq? Urai bersama ilat. Ka meunan? Mengurai, mengurai, pakon, pakon, mengurai, pakon, pakon. Nyan keuh nyang tahqiq. Ya. Tadeukék lé ilom kan? Ka nyang geuyue. Ya. Arti tahqiq nalar, watée tapeugah sesuatu, alasan. Pakon, alasan. Meudeh, hanjeuet, alasan. Nyang keu nyan tahqiq. Lheueh geutanyoe tahqiq di likot teuntang harus, jinoe trok teuk bak keusimpulan. Maka nyata bagi engkau dengan ini, uraian di likot, harus ternyata terbagi kepada dua, daruri dan nazari. Sebagaimana dua boh pembahagian di likot lagée nyan cit terbagi. Toh dua boh pembahagian likot? Wajib dan mustahil. Na wajib nazari, na daruri. Na mustahil nazari, na daruri. Ya, meunyoe meunan, masing-masing bak huköm akal dua macam. Huköm akal lhée macam nyan masing-masing terbagi dua macam. Nyan, meunyoe taneuk peugét skema jih beugét geudeh kan, tuléh laju di ateueh, wajéb, mustahil, harus. Ka meunan Teungku Bayu? U yup nyan tatuléh daruri dan nazari. Nyan tinggai tarek garéh teuk. Nyan keubeu sagai. Keubeu, bék le that, bék le that tatuléh. Enteuk payah maséng-maséng tatuléh. Wajéb, nazari, daruri. Mustahil, nazari, daruri. Nyan meunyoe tatuléh sigoe tinggai tarek garéh sagai kan ka mudah. Nyan. Apalagi geutanyoe beu-o bak Datu Mulia. Jeuet meunan mantong. Ada nyang lé gob tuléh bak Datu Syah. Ya. Wattadhaha bihadza, dan jelas dengan ini, annal aqsama tsalatsata, bahwa sungguh pembahagian yang tiga, qad arafta, qad tafarra'at, sungguh bercabang ianya, pembahagian yang tiga, ila sittati aqsam, kepada tiga pembahagian. Nyan, min darbi tsalatsatin fi itsnaini. Daripada, ya, katanya darbi nyan pukul sabe. Nyan inoe kuadrat. Ya, ngarang ko bayu. Daripada kali tiga pada dua. Ya. Ini nyoe kan pukul lagi ni. Pukul tiga dalam dua. Ya. Dan otak salah ya, keruh lagi. Nah. Gitu, benar makna. Alah, bot juga. Kemudian kesimpulan saboh teuk ka jelas, pembahagian tiga likot wajib mustahil harus, nyan meucabeueng keupada nam pembahagian. Harab iteubiet nam, daripada takali lhèe dalam dua. Lhèe teuh wajib mustahil harus. Dua teuh, ha, daruri nazari. Ya, teuma rupanya matematik jameun ngon jinoe saban. Hai lhèe kali dua, nam, eh. Jak jameun lagèe nyan, jinoe keu nyan cit. Udah kan berbeda bacut. Id, karena kullu qismin minha fihi qismani. Karena bermula tiep-tiep pembagian daripadanya lhèe, sabit padanya tiep-tiep itu dua. Karena bermula tiep-tiep pembagian daripadanya lhèe, sabit padanya tiep-tiep itu qismani, dua. Ya. Sang ka jeuet nyan lé terminal. Wa innama qayyadna.